Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Thawngṭha ruangah rak chuaktu fanu fapa nan dihlak cungah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa nih in pe ko hna seh. Ka hin tutan ah nubu le mino hna hmangin CCF zumtu hna he thawngṭha bia ruah ṭi khawhnak caan ṭha ka hmuh cak ai lawm ti ka van chim ta ka duh i hikai pastor kan rak ṭuan hnu ka tlun hnu in crusade ngaingai thawngṭha ngaingai duh tin kan i hrawm kho ti lo i tu hi voikhatnak si. Ka bia sau la lo i thawngṭha bia lei kan luh lai cah kai lawm ti te tu kha van chim ka duh i kan ṭuan lio i ummi nih khat kan in hngalhmi hna tlawmpal kan in hngalh lomi hna zong tampi nan um i le tutan hi zarh hnih si lai caah khan subject kan ti hnga maw, chim dingmi tinhmi ngaingai fialmi lung i ruah chihmi kha um lem lo i nangmah nih herh na ti ding si ko seh ti kha si caah Efesa cauk ah kan i ṭhum lai i herhmi paoh kha se herhmi kan hei chim pah thluahmah te lai i nai karat ah khan zarhpi zing ah khan Efesa cauk kha ka hin an zuar i ai cawkmi nih um ṭheo lai tiah ka ruah i tutan ah mah kha Efesa ka ṭial mi kha Efesa cauk hi tu zan in dal khatnak kan thok lai i zarh hnih chung kan ti lai maw, chim khawh kan i zuam lai i le a cauk in kan chim lai caah van langhter ta ka duhmi te cu Efesa cauk hi dal ruk a um i ka cauk a cawmi relmi nan um ahcun nan theih lai i cipciar deuh in ka chim manh lai lo i asinain a tling ngaingai Efesa cauk hi le Bible thiamsang pakhat lebang nih cun minung kut in ṭial cangmi caah cun Efesa cauk hi a thianghlim bik lai ti si. Cun a tling bik lai ti an ruah i Paul nih cakuat a ṭialmi vialte lakah hin cakuat siangpahrang nu ti an ti. Paul cakuat hmanh ah hin siangpahrang a tlai ti an ruahmi cauk a si. Dal ruk te lawng um nain vawlei ser hlan in Pathian tinhmi kong a kan chim i khamh kan sinak kong le zei ruangah a kan khamh ti a kan chim i Judah Jentail pumkhat kan sinak kong a kan chim i nu le va karlak tiang kan chim i cun nu le pa nih fale cawnpiaknak ding tiang hi dal ruk lawng a si nain a tling ngaingai i cu keimah zong hi hrilhfiah ka ṭial khawh caah kai lawm ngaingai i hika pastor ka ṭuan lio ah khan cauk ka ṭialmi ah khan sia hre zong nih khan hnulei ah ca tlawmpal te ṭial i camping kan tuah hrawnghrang khan Rom kha ka tam nawn ka rak cawnpiak tikah midang zong nih siseh sia hre zong nih siseh Rom cakuat kan ṭial piak ko hrilhfiah hi ti kha an ka hal tuk nain caan a um lo tuk caah le Efesa ka ṭialmi te hi ka lim i crusade ka tuah lio i ka chimhmi hna kha chungkhar pakhat nih an duh tuk caah cauk in kan ṭial piak khawh ahcun kan chuah lai ti an ti i tu cauk ka chuahmi kha thawng thluai te nupa nih ka chuah piakmi si. Uk thong hnih an chuah i ting 80 an dih i cauk chuah har ngai cang i kanmah te ven i chuah ding lebang ahcun cauk chuah hi a fawi bak ti lo. A hlan ah khan ting 20 30 kan chuah khawhmi kha tu ting 80 a dih i cauk cu nan theih bantukin Lai lei hna ahcun thong ngan kan hei zuar i tahchunnak ah kan hei pek hna, an hei zuar, paisa a kirmi che kir lomi he zazat khat i si tikah khan cauk kan chuah tikah khin kan chuah lio ah khin phaisa khi a hlawm bakin kan chuah i a kir ti khan a hlawm in kir ti lo ti khan a vaivuan lengmang, a vaivuan khe ti khan mu cauk chuah kha a har tuk nain anmah pumpak nih anmah phaisa te bakin ting 80 in ka chuah piak i an cung zong kai lawm ti ka van chim ta kha duhmi si. Kha si cun Pathian bia le kan lut colh lai i kha Bible ca ai kenmi nih kan zoh hna lai i dal khatnak ka chim thlu lai lo i dal khatnak caang khat in caang 14 tiang kha tuzan ah ka chim ding si lai i le Bible ca kan rel tikah hin ka chim ngai cangmi cu Bible ca a Bible ning bak i kan rel i kan fian khawh nak hnga ding ca Bible ca na rel ding tikah hin a biahmai ṭhi ti hin rel hmasa tawn law hihi mi a bawm ngaitu si. Le kan Lai Bible a ṭhat ngainak pakhat hi mu biahmai ṭhi ṭialmi hi si. Kawl Bible le Mirang Bible te hnan biahmai ṭhi ṭial bal lo cu. Le hi biahmai ṭhi a ṭialmi te nih khin a chung kan va luh tikah khin a kan bawmtu ding thil si ti kha kan theih dingmi si le kan i Laimi hi ca kan rel lo tuk le a rel khomi hmanh hin kan rel lo le mu. Le thil na cawk paoh ah khin te phone na cawk zong ah khin hman colh phung si lo cu. Phone khi na cawk la le te a kha na van phoih bak la le zeidah um lai ti ahcun cutin na hman lai timi ca te khi mu a hman ding ning na hman hlan ah nazi pariat chung na tun ta la ti bantuk pawl ti. Cu bantuk vialte khi Kawl holh cun lan hmun sau an ti ti. Le kha pawl kha an chiah hmasa cu. Se haman kan rel bal lo ma khi khi. Le Mirang holh thiam zong kan rel bal lo. Le kei zong ka rel bal lo. Le Malaysia ka phak hmasa cem ah khan India siang kan rak kai lio ah hin handphone te hna cu chuak rih lo le mu. India zong hin kan rak hmang kho colh ve lo le. 2003 hrawng hra khan India BD kan rak kai hrawng hrang ah hin phone hi kan van i tlaih kho ve le. Cu lio a chuak mi te cu Nokia a lu lei bo deuh mi a tang lei zuih deuh mi te a ṭha ngai mi te kha si kaw a hlawk kho lo ma kha a battery zong hi a ṭha tuk i ma kha kai tlai i ka deh caw ka deh caw tuk tikah khin a tongh thiam phun deng deng khin ka um i zei kan ti lai kha lio ahcun camera zong um rih lo cu mu message te rak kuat khawh mi te kha si le kan i tlai te khan ka tongh tuk i inn kan hlang i kan tual ah khan hnawm hlonhnak pung kan chiah i buhṭhing kan chiah mi te pawl kha uico nih a ei lengmang i a thlet lengmang i kan hawipa thin hang tuk i a phone bakin a cheh i kha Nokia khan ai sarh dih i kan van lak ṭhan i kan van ben i kan van hmeh ṭhan i terereng reng terereng reng te nung ṭhia a thi kho lo kha phone kha a ṭha taktak le kha kha a tuah thiam phun khin a har lo le mu chim duh mi cu tuk tete kha ka rak remh thiam phun khi ka um. Kawlram ka hong tlung le 2008 hrawng khan phone hong lut ve le pahra khan maw phone hong lut ve le Samsung kai tlai le Samsung kai tlaih khan Samsung zong kha ka deh cawh tuk tik khin ka theih ngai a battery tuk tak te pawl kha Malaysia pa tor kong tuan i ka hong um bak khan kan hawi le nih khan ah iPhone kan in cawk piak la te Times Square han rak ka cawk piak i 5S timi rak chuak hmasa te kha ka rak i cawk. Atu ka chim duhmi te cu kha te kha si ka rak i cawk i iPhone Times Square kai cawk i inn ka lawi ka van phoih bak khan ka van lak i ka van zoh i ka van zoh tikah khan Nokia bantuk Samsung bantuk khan khi a battery ka hmu ti lo. iPhone he battery khoi ka thlo ngau ti a rawh tikah zei ka thlen ti hnga tin ka ruah. A battery ka hmu ti lo ka ruah har tuk i phoih nik ning a battery ka zoh la ka ti ka phoih ti mi. Ani a phoihnak kha a screw ka ame tu ka phoih kha voi hnih voi thum ka mer man cang cu le ka hrawh sual la ti ka phan tikah khan kha ca te kha a hmannak ding rak chiah mi te kha hnawmpung ka hlonh cu le ka phoih khawh lo te khan a ka ti le a hman dan in ka thiam ti lo tikah khan kha hnawmpung ka hlonh mi ca te ka va lak ṭhan i an rak ṭial mi cu iPhone cu ti nangmah te na phoih lai lo ti si le a rawh tikah nangmah te na phoih hrimhrim lai lo i authorize na na ra lai i kum hnih amah khan si cu mu le a rawh i kum hnih chung i a rawh a si ahcun kanmah bak nih a lakin kan in tuahpiak lai i kan in tuahpiak khawh lo a si ahcun a thar kan in thlenpiak lai tikah rak ca khat an rak ṭial cu ka rak phoih manh dengmang. Le atu ka chim duhmi zei dah si ti ahcun thil kan timi hi mu zeizong vialte hi a ningcang a um, a hman ning a um. Le cucaah cun Bible ca tu zong Efesa kan rel lai caah khan ti kan cawn lai caah khan a biahmai ṭhi te kha kan lut hmasa lai i dal khat ka luh hlan te kha biahmai ṭhi a dihlak si lo tein biahmai ṭhi ka van rel ta lai kha ai tinh mi te mu. Le mah hi Efesa a dihlak in zei ka ti lai a funtom dih tu Mizo hol kan chim ahcun a khaikhawmtu kan ti lai cu a cauk dihlak a tawhfung a tlai dih tu hi Amirang an chim si ahcun key verse ti an ti si lo si le theme ti an ti mu. A cauk dihlak a seng tlai dih tu a tawhfung te hi Efesa dal khat cang hra kha si kha Efesa dal khat cang hra si ka rel lai. Caan a cut tikah Pathian nih tlinter a timhmi cu hihi a si: Van i a ummi thil vialte le vawlei i a ummi thil vialte kha hmunkhat ah a pumh dih hna lai i Khrih cu an lu ah a ser lai. Hihi Efesa dihlak a funtom dihtu a keng ruang ruh kan hei ti hnga maw ti? Asilosile a sur lu kan hei ti hnga maw? Efesa cauk dihlak nih ai tinh bikmi cu zeidah si tiah cun zeizong vialte ah hin Pathian nih tinhmi a nei ti si. Le ai tinhmi caan a phak tikah cun Kawlram uknak um ti lai lo. Malaysia uknak um ti lai lo. USA uknak um ti lai lo. Van i a ummi thil siseh, vawlei i a ummi thil siseh, an dihlak in hmunkhat ah a pumh dih hna lai i a fonh dih lai i uknak hi pakhat te lawng si cang lai i aho uknak dah a si lai ti ahcun Jesuh Khrih uknak a si lai ti. Pathian min thangṭhat siseh. Cu uknak chung i tel ve ding cun cu Jesuh Khrih uknak chungah cun ahodah a lut lai ti ahcun vawlei a ser hlan bak hin Pathian nih hin cu uknak chung i luh khawhnak lam, luh khawhnak ding thil amah Pathian nih ai tinhmi idea hi a um ti kha Efesa nih kan chimhmi si kha biahmaiṭhi ka van rel lai. Paul nih Efesa khuami hna ca a kuat hna. A kuatmi hna chungah hin biapi bik in a ruahmi cu Pathian tinhmi cu sermi thil paohpaoh zeizong vialte van i a ummi si hna seh, vawlei i a ummi si hna seh, hmunkhat ah a pumh dih i hmunkhat ah pumh dih i Khrih kha an lu i ser kha a si. Cun cu bantuk in Pathian nih ai tinhmi cu Pathian mi hna nih kan zulh awk le kan nunnak ah hin kan langhter awk a si ti kha a forh duhmi hna a si. Pathian min thangṭhat siseh. Le Pathian nih zeizong vialte hi a ser hlan hrimhrim hin mu ai tinhmi a um cu ti khi si. Le cu Pathian tinhmi a si caah tu Efesa hrilhfiah ka ṭialmi ah khan Pathian tinhmi le timhtuahmi Efesa cakuat chungin ti kha a tlangpi zong ka tarnak si. Pathian ai tinhmi te kha khatiang khan biahmaiṭhi ka dongh lai i thaizar kan peh thluahmah te lai kha caang khatnak in ka rel colh lai. Dal khat caang khatnak Pathian duhnak in a ti. Khrih Jesuh lamkaltu a simi keimah Paul nih Efesa khua i a ummi Pathian mi hna Khrih chung i nan nunnak ah zumh awk tlak in khua a sami hna ca kan kuat hna. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh. Paul nih ca a kuat paoh ah kuttlaihnak ah a hmanmi biafang ka duh ngaimi pakhat cu zeidah si tiah cun kha zoh lo. Pathian duhnak in a ti maw? Pathian duhnak in Khrih Jesuh lamkaltu a simi keimah Paul nih a ti. Le hi zei ruangah dah Paul nih hin cakuat a ṭial paoh ah hin Pathian duhnak in ti hin a ṭial lengmang tiah cun ka van chim ta la maw? Paul nih Khrih thawngṭha phuangtu Jesuh Khrih lamkaltu a si hi amah nih a duh tuk caah a si lo ti ka chimmi si. Amah nih a uar tuk caah a si lo. Cun amah nih ah hi thil hi rian hi a ṭha tiah ai thim ca zong a si lo. Le amah nih ai thim i a duh caah si loin Pathian duhnak in a ti lo maw cu maw? Pathian duhnak in Pathian nih a ka thim caah Pathian duhnak in Pathian nih a ka fial caah hi rian a ṭuanmi keimah Khrih lamkaltu a simi asilo sile Khrih sal a simi Paul nih ca kan kuat hna a ti lengmang cu. Le si ahcun Paul nih a rak duhmi cu zeidah si ti kha kan fian hau. Paul nih a rak duhmi hi zeidah si tiah cun Paul nih a rak duh cemmi a rak uar cemmi cu Judah biaknak si. Judah biaknak a si i Judah biaknak Judaism an ti. Judah biaknak kha a ṭanh tuk caah Moses nawlbia vialte kha tlamtling tein a cawn i anmah chan lio i sianginn ṭha bik an timi Gamaliel sianginn ah a dih i Galati le bang ahcun zeitindah a ṭial ti ahcun Moses nawlbia vialte kha ka zulh dih hnu ah ti pupa nih cawnpiaknak pupa phung a ti maw Moses nawlbia hmanh si ti loin tahchunhnak ah pu pupa phung timi cu kanmah Laimi zong phung kan nei cu maw tahchunhnak ah luang inn luang lu pe a ṭha lo hei ti bantuk ti okay. Lam nih a sukmi inn, inn um a ṭha lo hei ti bantuk ti zun thla nupi ṭhit a ṭha lo hei ti bantuk kha Bible a si lo ṭungmi pupa nih kan neih ciomi phung hmanh kha ti cu bantuk phung zulh ahcun ka khup ṭhirual nih hin ahohmanh in ka tluk lo ti cu maw le cu tluk cun anih nih a duh cemmi cu Moses nawlbia thiam dih i Judah biaknak phung ah hruaitu si i Farasi a si caah mah kha kha a uar cemmi a si caah mah cu ding cun a caan vialte pek in nawlbia vialte a cawn dih hnu ah Judah hruaitu biaknak hruaitu a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih zultu hna nih Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak kong kha Peter te hna nih an chim tikah zeitindah an van chim tiah cun Sinai tlang i Pathian nih Judah mi hna sinah a kan pekmi nawlbia Moses nawlbia zulh kha Pathian luntonnak a si lo khamhnak a si lo kan rak zulhmi Jesuh Khrih zumh hi Pathian khamhnak a si vancung khua kainak a si tiah an chim tikah Paul nih a rak ṭanh tukmi nawlbia le Judah biaknak le lamkaltu hna nih an chimmi thawngṭha kha van le vulei in ai dang cang. Ti le mei bantuk an si cang. Le cuti a si ahcun Paul nih a ruahmi cu zeidah a si tiah cun hi ngatlaitu hna cacawng lo rual Moses nawlbia zong a thei lomi hna nih maw kum thong saupi Judah mi hna nih kan i cawnpiak cangmi Moses nawlbia zulh lo ding tiah an cawnpiak tiah a ti caah a thin a hung tuk i ai tinh bakmi cu zeidah si tiah cun thawngṭha a chimtu lamkaltu hna nih an chimmi thawngṭha le Judah biaknak kha ai kalh bak tikah hi mi hna vawlei ah an um peng ahcun ka ṭanh tukmi Judah biaknak a rawk lai ti a phan caah an ci ka hmih hna lai ti a ti. Cozah sin bak ah permit a lak i Khrihfa he ti a hrem hna i Stephen tiang kha lung in a chehter hna i sihmanhsehlaw Khrihfa hrem ding i Damasaka i a kal lio ah Pathian bak nih ceu in a kah i a tlu bak i ceu in a kah i a mit bak in ngaphok phahir bantuk bak in a tla i a hmuh ning hlun vialte kha a tlukpi i nun thar hmuh ning thar ruahnak thar zeizong vialte kha a thar in a tho ti Pathian min thangṭhat siseh. Le Efesa ka chim lai ca ka van nolh ṭhan lai maw? Efesa hi Bible ca zong ah hin Efesa Khrihfabu hi Khrihfabu lakah a lang tam cemmi Khrihfabu si Efesa hi. Kan van fian khawhnak hnga ding caah Biathlam dal hnihnak na rel ahcun Biathlam i Khrihfabu pasarih Johan nih ca a kuatmi hna chungah khan cakuat hmasa bak Khrihfa Efesa Khrihfabu an si. Le Efesa Khrihfabu hi Paul nih a thangṭhat ngaimi hna Khrihfabu an si. Tahchunhnak ah Galati hna cu ca kuat hna le zeiti Galati mihrut hna ti cu Paul bak nih mu biadawh lo ngai a lomi a hman cu mu Galati mihrut hna ti cu Jesuh Khrih khamnak thawngṭha cu nan mit bak i hmuh khawh dingin fiang tein kan in chimh hna ti. Sihmanhsehlaw caan rau lo te ah kan in tluntak hna hnuah kanmah he kan chimmi ai khat bak lomi thawngṭha dang chimtu an ra le ti. Nan cohlan ṭhiamṭhiam ko mi ka khuaruah bak nan har te. Le Galati te hna cu mihrut hna a ti cu mu. Korin Khrihfabu pawl nih ca kuat hna le zeiti fungfek in maw ka rat lai ti cu mu. Cu tluk bakin mihrut hna a timi Khrihfabu an um. Fungfek bak i rat hau ding i a sikmi hna Khrihfabu an um lio ah hin Efesa cakuat ca a thangṭhat bakmi Khrihfabu an si. Le zei ruangah dah Efesa cakuat hi Efesa Khrihfabu hi thangṭhat an hlawh ngaingai ti ahcun pakhatnak biathlam dal hnihnak i a kuatmi ah khan zei ti tiah cun cawnpiaknak hmaan lo kha a ti cu mu. Efesa Khrihfabu Khrihfabu hi a puitling maw puitling lo zumtu kan nun hi a puitling maw puitling lo ti fiang kho ding cu pakhatnak cawnpiaknak hmaan le hmaan lo na hngalhthiam hau. Atu ka chim cu Paul nih a rak ṭanh cemmi cu Judah biaknak si cu mu. Asinain Pathian nih ceu bakin a kah le a tlu bak cu. Le thawngṭha kan chimnak hrawnghrang ah hin biahal kan ton ngaimi cu saya peng thlacam i hiti in a mi tluk khi ṭha maw ti hi tule cu biahal ka ton ngaimi si. Laimi biahal cu khuaruahhar ngai si tawn le Germany ka kal le kan hawipa nih airport ah a vat ka don le sia peng nangmah he ton le hei kai ngeih bak aw ti le zia ka ti le biahal ding kan nei le ti le ka hal ko ca ka ti le ka piangthar maw ti ka piangthar maw ti ko ah ka piangthar maw ti cu atu cu kan i ton si ko le na pianthar le thar lo cu ka van thei colh kho lo ee ka ti. Ziah ka piangthar maw ti cu Johan cakuat chungah Pathian fa a simi hna nih cun anmah an chung lei ah hngalhnak um ti a ti ko le. Ka piangthar ko ti bantuk maw Pathian fa ka si ko tinak maw khi van i hngalhnak tal pakhat man na nei lo maw ka ti le. A piangthar ah ka rak i ruah peng ko ti. Atu hi kai ruat ti lo le a ti cu. Le cucu zei ruang ah thla tu ahcun piangthar ah na rak i ruah mi cu atu cu nai ruah ti lo ka ti le. Aw na theih tukmi evangelist pakhat a ra le crusade kan tuah le hmai ah kan chuah le thla kan cam le ka hawi kha ka hawi le kha an tlu thluahmah ti. Kei kha ka tlu kho bak lo le. Saya pa zia ka tlu kho ve lo ka ti le a piangthar lo mi an tlu kho lo a ka ti le ka pianthar lo kai theih ti. Kha thlacam i tluk le tluk lo te hna ka pianthar si lo cu mu thar le thar lo si lo ka chim duhmi cu. Ka chim te lai cu a hmelchunhnak mu. Piangthar hmelchunhnak kha zeidah si fiang te Efesa nih chim cu. Le tu ka chimmi cu si. Laimi hi le biahal hi le an thiam ngai le. Saya peng khi ti thla cami tluk khi na pom maw? Anei kan ti cu. A ka pom ko ka hei ti le ziah na tuah ve lo a ti thul lai cu. A kei cu khat a pom cu ka pom e khati tiang tiang va tuah ding cu ka ruat lem lo le thawngtha bia tam deuh chim hi ka uar ko le khom lio te hna i kha ti vai tong e caan saupi va lak hi thawngtha hna chim huaha lo nak cun kei cu thawngtha hi ka ti le ka chim ko hme cu ka ti le na uar maw an ti thul rih lai cu. Aw ka pom ko siavan ramuk hna kan sawm le Hakha hna CF ka tuan lio kan sawm le nazi pak sari in pakua te hna thlacamnak kan tuah le tong ko hna an tlu ko. Pahra cun cawnnak kan ti le keimah belte cu thawngṭha bia tam deuh chim ka uar caah khan ka ka tuah bal lo ka ti le sia cun na uar tuk lo tinak si ti an hei kan ti hoi na kha midang sinah sia pek nih uar lo hei ti phun kan an hoi nan tluk le tluk lo hin ka buai lem lo cu mu tluk le tluk lo ah ka buai lo a khuachia rianṭuannak a thlarau rianṭuannak vai el ding zong ka buai lo amah belte Bible chung i a ummi tluk a um cu cu tluk i ka uar cemmi tluk cu mu Paul tluk ding hi si a min han Saul rak si cu Saul a rak si i Khrihfa a rak doh tuk i Judah biaknak kha a ṭanh tuk cu mu a biaknak kha a ṭanh tuk caah cun thaw Khrihfa hman cu a rak thah hna cu an ci bak ka hmi hna lai ti cu le cu lungput bak cun a kal le Damascus a hauka bak ah ceu nih a kah bak le a tlu bak le a hong tho le a mit kua hmu kho ti lo le cu tikah thlan cam i a mit bak in ngaphok pe hir bantuk a tlak tikah Benjamin hrin ka si Judah miphun thiang ka si nawlbia a thiammi ka si ai tinak vialte a minung hlun vialte kha a hmuning hlun vialte kha a tlukpi i mithar in a tho ti Pathian min thangṭhat siseh. Thla an in cam i na vai tel ve i na tluk sual si ahcun kan ca Paul bantuk hin rak tlu. Kan nih khai nih hmawm bu i tluk. An ka sap le ka tlu bak ve ko hei ti vai lung nga. Thawh hnu zong i van hmuam ṭhan ṭhiam ṭhiam. A cu cu zei mi san tlai ka ti mi si cu. Na tluk na tluk ka buai lo cu mu. Paul cu a minung hlun vialte kha a tlukpi le a hmuning hlun vialte le keimah ai tinak vialte kha cu thiang thlarau ceu nih a kah bak cun a tlukpi le mithar bak in a thawh cu Pathian min thangṭhat siseh. Le mah cu bak cun a duhmi kha ai thleng cang cu. Cucaah Khrih lamkaltu ka si hi a ti cu mu. Keimah nih ka duh tuk i ka uar tuk caah a si lo a timi si cu. Kai thimmi zong a si lo. Mah hi zei ruang ah dah a chim lengmang tiah cun amah nih ai thim lo i Pathian nih a thim i amah nih a uarmi a si lo i Pathian nih a thim i a kawh caah kan chimh dingmi hna thawngṭha bia zong hi keimah lungchuak keimah ruahning si loin a ka thimtu a ka kotu Pathian nih a ka chimtermi biatak si te. Pathian min thang si ko seh. Cu kawhnak taktak hna theih lo ahcun mu Pathian rianṭuan hai a fawi lo aw. Kan hawipa kum hra pastor a ṭuan le ai phuak. Dawr a tuah le ka va kal le kan hawipa kha pastor ṭuan ti maw ka ti le a ṭuan ti lo an ti le zeidah tuah ka ti le dawr a tuah ko an ti le Ziah cu pastor rian i phuah i dawr tuah cu ti le dawr tuah ko kha hnangam ngai in dawr tuah ko khan ti le ka va leng le kawi ziah hme ba bawl sia nai kai nai kai ve le kum hra cu pastor na tuan le tu cu pension lak zong a cu lo mi cu zeitin hme nai phuah le dawr cu na tuah ka ti le sia peng pastor tuan kha aw a rak i kaih lo ti ai kaih le kaih lo i tuah ka cu ai kaih bak lo cu Pathian auhnak taktak hna ti chunglei kawhnak taktak hna fian lo ahcun ai kaih maw kaih lo ai kaih bak lo zi ai kaih lo ka ti le kum thum ka um kho pakhat an kan thial kan fale siang kai nak zong tlamtling lo em em khat lei an kan thial kum hra ka rak tuan i kala kha ka hmuhmi vialte kha hnipuan dawr ka tuah le kum khat ah ka hmu dih ti dawr tuah hi ai kaih deuh ti a sipuai phun hna i ruah cun ai kaih deuh tak cu. Cucu ho Paul nih a chim lengmang mi cu zei hi rian ka ṭuan mi hi ai kaih tuk ka ti caah si lo ti a hlawk tuk ka ti caah zong ah si lo minthannak i ka ruah caah zong ah si lo Pathian nih a ka thim caah si. Pathian mi thangṭhat si ko seh. Cu Pathian duhnak le thimnak le kawhnak cun dawkaw a timi si Khrih lamkaltu ka si cu kha le Efesa khua hi Efesa kan cawn lai caah khan ka van nolh ṭhan lai i Efesa khua hi thangṭhat an hlawh ngaingai nak cu cawnpiaknak hmaan lo an theih. An theih lawng si loin an doh ngam ti biathlam ah khan cawnpiaknak hmaan lo kha ka huat tluk tein nangmah zong nih na huat ti. Cun Khrih lamkaltu ka si, Pathian profet ka si tiah ai ruat i a si ṭung lomi hna zong kha na hngalh hna ti. Kannih cu vulei cung ram hi mu Pathian thawngin ram 20 ka phan ve. Mizoram le Laitlang tluk i profet a tammi ram hi ka hmu bal lo hrim. Biaphuan nei kan hei tam ding mu. Mizoram khi biaphuan khi an uar tuk ve. Atu bantuk an ram he buai tuk an ti cu voikhat cu. An ram a rak buai bal cu mu. An ram a rak buai tuk atu i refugee kan va khal kan dawt ngai mi zong khi an ram a rak buai lio ah khan anmah kha Kawlram ah an rak zam ve cu. An philh ve lo cu tuanbia kha. An ram a rak buai tuk le kan ram hi zeitik tiang thla a buai hnga ti kha an buai tuk an ti. Ah prophet pa tlang ah thla cam mi um ko le va hal si an ti le prophet pa an va hal ti. Prophet pa nang hi Pathian biathli na thei le kan ram hi zeitik tiang dah a buai la? Zeitik ah dah kan ram a ṭhat la? ti an hal le. Thla ka va cam ta la Pathian aw ka va hal ta la ti le thla va cam le hong hong ṭum le Pathian nih an chim maw ti le chim ti le zeitiang thla buai la ti le a ṭhat hlan lo chung cu buai ko la ti ti. A ṭhat hlan lo chung cu buai la. A ṭhat tikah a ṭha te la tin ti le. Prophet hi an thei kho e an ti le an hei zum tuk ti si. Ṭhat hlan lo cu a buai ko la cu te. Efesa Khrihfabu thangṭhat an hlawhnak cu Pathian mi a si lomi zong na hngalh hna ti. Cawnpiaknak hmaan lo zong na thleidan thiam ti. Na hngalh le na thleidan lawng si loin ti cu ralṭha tein na doh a ti cu mu. Cucaah cun na cungah hin kai lawm bak ti. Sihmanhsehlaw biathlam ah pakhat te mawhchiatnak um. Kan mawhchiatnak pakhat te belte um ti. Cucu zeidang ah si loin a hlan i na ka dawt bantuk khan atu ah hin na ka daw deuh ti lo ee ti cu. Na dawtnak hmasa na thlau ti cu. Kha. Cun Efesa ka van lut lai i a chung ka van luh hlan te ah biathlam a ṭialtu Johan zong hi biathlam a ṭial dih bak in Efesa khua ah a kir i a thih tiang te bak Jesuh zultu 12 lakah Martar i a thi ve lomi mu tartlung bak i Martar i a thi ve lomi Johan kha Efesa khua ah Khrihfa a zohkhenh hna i tu le hol cun pastor kan ti lai cu. Pastor a ṭuan i a dongh tiang bak a nunnak a liamnak Khrihfabu si. Kha vial khan Efesa kong cu va si seh law tu ka chim bantukin cauk a cawmi khan an um ṭheo lai i caw rih lomi a duhmi nan um sual si le ka sinah um rih e song ka van chim ta lo lawi kha a cun caang thumnak an lut cang lai. 14nak tiang chim ka duh ca mu caang thumnak an lut lai ka rel lai. Thlarau Khrih chungin hmuhmi thlarau lei thluachuahnak te. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa le a Pathian cu lawm ko u sih. Zeicahtiah Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin kannih cu vancung ram ah hin thlarau laksawng phunkip kha a kan pek. Vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingin a kan thim cang. Cucu a hmai ah a thiangmi le soi awk um lomi kan si awk a si. Pathian min thangṭhat siseh. Bible na rel tik paoh ah mu na hmuh peng dingmi biafang pakhat cu vulei ser hlan ti na hmuh peng lai. Le hi biafang te ka van fianter ta lai i vulei ser hlan timi na fian lo ahcun atu ka chim cu sertu nih hin zeizong vialte nih hin mu thil an ser paohpaoh ah hin an ser hlan ah hin sertu hna lungthin ah hin lim cia a si. Kha ka fe khawh nakhnga ding caah hi pulpit hi ti pulpit a si hlan ah hin thing sawsawh si cu. Sihmanhsehlaw hi pulpit a sertu pa nih hin hitin hitin ka ser lai i pulpit a si lai ti kha hman khawh tongh khawh in pulpit a si hlan ah a sertu pa lungthin ah khin lim si. Pathian nih khamhnak zong hi mu nangmah le keimah a kan khamhnak ding zong hi minung sual i a tluk hnu a si lo cu. Minung zong a rak ser hlan, vulei zong a rak ser hlan ah zeitindah minung sual i an tluk ahcun zeitindah ka khamh te hna lai ti hi Pathian lungthin ah khin lim cia dih a si. Pathian. Pathian min thang si ko seh. Kan fe khawh nakhnga ti hitin ka van nolh lai. Malaysia i nan hmuhmi innsang pipi hna hi inn dot zakhat kan timi hna pawl hi mu hmuh khawh tong khawh an um hlan ah khin architect pawl le engineering pawl lungthin ah khin lim cia dih si. Malaysia ka um lio ah khan khua pakhat nih siapa kan Laitlang kan pastor hong kan tlawng ve seh ti kan duh le na kan auh piak kho hnga maw an ti le zia auh cu fawi te ko cu te a tlunnak vanlawng le zeimaw vialte nan tuah tham ahcun passport ka nei ko cu te ka ti le ka auh le a hung phan. Malaysia Twin City inn dot sangpi pahnih hi hmuh a duh tuk le a hong phak bak khan ai kholh ai kholh le zeidang ti lo siapeng kan zoh colh la lo maw ti zei cu hme kan zoh colh la ka ti le inn sangpi pahnih ka ti na rawl hna ṭam lo maw kan ei ta la lo maw ka ti le ai hlah zoh colh ko si ti ka va zoh pi cu Lai lei ca cun a khuaruah har tuk ve le kei cu Malaysia hi ramdang ka hmuhmi si ko la le hi ka thi thlak si ko ti ve le mu a zo le dot mi cu a sang mi kha zo a khuaruah har tuk le sia peng ti le hawi ka ti le dot zat thla si ti a dot som kua hrawng hra so ko lo ma zei ka van ti khuaruah har tak ti dot som ka te zoh lengmang ko sia peng ti le hawi ka ti le a lang mi vial hi dot som kua si ahcun a tang a lang lo mi khi dot zat thla um ti a fawng de son zei zat thla thuk ti a lang vial hi zoh ko a lang lo na va hal lengmang cu a nang le kei nih a lang ko hmanh kan thei lo cu a lang lo mi fawng de son an ka hal hlah a lang vial kha zoh a lang lo fawng de son na ka hal ka ti le kan khua ka tlun tikah chim ka duh me cu ti a lang ma cu za a lang lo ma cu za a si ti chim ka duh me cu ti cu ti si ahcun ka ti le keimah zong cu ka va thei lo na khan a zoh lio ah khan Google khan ka hei kawl cu mu Twin City House nih an sak ti pawl Google khan ka kawl le engineering pawl architect pawl a satu pawl hi Vietnam pa hna ai tel he tum ka ti ka van rel le a lang vial hi hi si le a lang lo ah hin ka va thei thu lo cu mu cu za hrawng hrang cu a fawng te sene thu do se ko hi ka ti le a lang lo ah cun mah cu tiang cu a va thu ri hoi ti le o a thu lo ah cun a fek kho la lo te hi vialte tha te dir kho ding cun a lang lo a pei a biapi deuh cu ka ti le a si cun bia pakhat kan hal ṭhan la ti le zei ka ti a lang vial ah hi vial cu ko a lang lo ah cu tluk a thu ri ahcun a tang cem a lang lo mi khin a tung pakhat a cung cem tiang ah khin tung khat ah Kawlram phaisan zeizah dah a si lai ti a her lo ve cu tiang tiang zong cu a her lo ve ah ka ti le zeimah ka hal lengmang ka ti le ka tlun tikah chim ka duh e ti si ve hoi ko a si a cu kei zong cu ka va thei ve hlei lo le ka hei tuak ve cu mu hei tuak lo ti thir tung bak mu khi a lang lo bak i foundation bak i tung pakhat van bu nih a zik cem tiang ahcun Kawlram paisa cun a tlawm cem ah ting thong khat le zanga tal cu singa lo mu tung khat ah ka hei ti cu mu ka ruahnak khan tung khat ah mu ting thong khat si hnga a ti le aw tuak le a si me hau cu ka ti le a si tak ti ti aw a tlawm cem ah tung khat ah ting thong khat le zanga cu a dih ko la ka ti le a cu me kan khu au ka tha pa vai uak ngai tung khat zong a so kho la lo ti so kho hlah ka ti le aw ti ruat hmanh khi vialte innsang khi ti a satu nih khin an sak hlan ah khin an thluak in an lim cia dih mi si a lang lo mi fawng te chan ah zeizat dah um lai ti a lang mi ah zeizat dah um lai nan theih ko cu te waya nan tuan ko cu mu waya tampi nan tuan ko cu in dot sawm nga va si hmanh ah waya zeizat a lut lai ti planning an zoh thiam dih i sak hlan ah khin do ho lim cia si cu Cu bantuk te cun Paul nih zei a ti? Kan khamhnak hi a ti maw? Pathian nih misual a kan khamhnak ding hi vulei hmanh a rak ser hlan in minung le vulei hmanh a rak ser hlan in Pathian nih cun a ti zeitindah van sunlawinak kan i hrawm khawh lai i zeitindah van lei thluachuah vialte kan co khawh lai timi hi vulei a ser hlan hin Pathian nih planning a rak neih ti. Cu a planning cu zeidah si ti ahcun kha vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si ding in a kan thim cang. Pathian min thang si ko seh. Van lei thluachuah kan co khawhnak ding cu li na chim le chim lo a si hmasa lo. Kuak na zuk le zuk lo a si hmasa lo. Kumpawng na khai le khai lo a si hmasa lo. Pathian nih van lei thluachuah kan co i amah he kan i rem khawhnak ding ahcun na zia ṭhat le ṭhat lo zoh hmasa loin amah Jesuh Khrih tu khi a zummi vialte hna caah van kan kai khawhnak ding le Pathian he kan i rem khawhnak dingah a fapa Jesuh Khrih cu vawlei hmanh a ser hlan in Pathian nih a khaukhih cangmi a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cu a zummi vialte cu amah Pathian he i rem ding hi Pathian nih vawlei hmanh a ser hlan in a rak i timh ciami Pathian idea cu a si. Genesis in Biathlam tiang hi maw a zei ti hmanh in fian khawh si lo cu. Le tutan ah hin kai tinh cenmi cu zarh hnih zong caan kan neih cah maw? Zeitindah Bible ca na rel tikah ti zeitindah nai fian lai ti kha tutan ah kan duhpiak cemmi hna si. Nangmah tein Bible ca na rel tikah hin ti zeitindah a kal um ning na van tlaih pah ve lai ti hi tutan ah chiahta kan duhmi hna si. Zeiruangah Bible ca na rel ah hin na mit a kuh lengmang. Na mawh lo te. A nai fiang ve lo. Hai khawla crusade ka tuah le kan nu pakhat hmai ṭhumi kha ka nu ka ti le hawi ti le Abraham a pa kha a ho hme si ka ti le a ho e a ti le Abraham a pa kha ho hme si a min kha na van thei maw ka ti le ka thei lo kan sa hlawh zong si lo ti. Kan sa hlawh zong si lo, kan i hlat tuk. Ka tu le fa min hmanh ka thei cawk hna lo. Abraham pa hna mi hal cu nangmah rengreng zong hin um tu ya ka ti. Bible ca na rel ve i na tui khawh lomi khi ka khuaruahhar lo. Na rel huam lomi zong hi ka khuaruahhar na sai lo. I fian bak lo bu na he rel lengmang ma ve mi ka khuaruahhar deuh mi cu. I fian ve lo ahcun rel cu a nuam lo cu ta. Cucaah tutan kan cawn dingmi cu zeitindah Pathian nih vawlei ser han ai tinh te? Cu ai tinhmi cu Bible ca amah a chan te tein zeitindah a kan ṭial piak ti kha ka chim lai. Cu lo ahcun Bible ca he na ca ba mi ṭon si ko la cu. Bible siang kan kai lio kan hawipa ai hngilh khawh lo deuh paoh le khoi Bible ca kha van ke pe hnik u. Zia ti le mitku lo hi te van tawng ning ca. Chantling sang nawn hin ai thlin la a van rel a hmai kha a rel a hmai ai khu le a hnar lang. Cucu zei ruang ah a sullam kan theih ve lo ahcun ti a chimtu mi i fian ve lo a ngah lo cu tu ka chim si cu. Cucaah cun mah cu fiang kho ding cun vulei a ser hlan i Pathian idea te kha tuzan cu khatte kha kan va zoh ding si lai. Zeitindah khamh a rak kan timh ti? Zeitindah Pathian he remter a rak kan timh? Zeitindah lam a rak kan sial piak timi Pathian idea te kha kan van kawl lai i zeizong vialte hi idea na i thok cu. Nai hrukmi kai hrukmi angki hi angki a si hlan ah la sawh dawh si cu. Angki a si hlan ah thil than sawh dawh si cu. Cucu to idea a neimi nih khan cu bantukin ka ṭhit ahcun angki ai cang lai a ti le a ṭhit le kan hruk cu. Na ṭhutnak ṭhutden kha plastic sawh si. Sihmanhsehlaw a ser hlan ah a sertu pa idea ahcun hitin ka tuah lai ṭhutden ah ai cang lai ti khi lim cia a si ti te kha van chim ka duhmi si. India siang kan kai lio ah hin atu i kan hmanmi U Mobile hai ti bantuk mu Maxis hai ti bantuk SIM card hi India an rak chuah i ka uar ngaimi SIM card cu zei si amin ah hin idea an rak ti cu. Idea timi SIM card te an rak chuah le cu MG Road kan timi Bangalore highway pi ah hin an rak caw ngiai i signboard nganpi an tar i cu ahcun SIM card te cu an benh i idea timi SIM card te cu mu a tangah zeidah an tial ti ahcun idea can change your life an ti. Na idea nih hin na nun an thlen khawh ti si. Ruat hmanh. Rum hi a har maw har lo ti ahcun mu rum a fawi tuk. Rum a fawi tuk ka ti le ka hawipa nih a fawi lo hnu kan sifah tuk hi ti. Si e. Rum hi a fawi tuk cu aho caah rumnak ding idea a theitu caah. Zeizong vialte hi idea le thawkmi si. Kan hawipa a tha thu tu le kan hawipa nih na rum na rum ahcun mak seh na nupi na cawm kho te la lo ti. Kan hawipa nih ai thawh le a felmi poah an rum hlei lo ti. A hmaan cu a felmi poah an rum hlei lo rak ka zoh te ka rum te ko lai ti ko. Amah a rum nu cu aho nih kan zum bak lo cu. Asinain aw tu kan chim bantuk cun thong hnih le pahra hnu khan ka limiu kha Kawlram kha democracy te an van ti tik khan ka limiu kha yatkuat khan van tu cheh tim an van kauh tim le cu kan hawipa nih cun cozah rian ṭuantu Kawlpa pakhat mi ṭai mi sayi nih ṭuan mi he ni thei le a rak chim le Kalimi vialte hi yatkuat kan tu cheh lai le khi leikuang pawl vialte khi inn hmun ah kan sam la ti ka chim ciammam ko a thei le an i tuai le cu pa he cun mi leikuang kha va kal le nan leikuang he zuar u ti le zia an ti le yatkuat ah an tu cheh viar la le cozah nih an ting te ko hna la nan duh zongah duh lo zongah ti le ting za hnih man kha za thum in ka cawk hna la ti phaisa nei lo cu Kawlpa cu zakhat a pekter le a ban a cawk le inn mun an van phuan le thathu tuk kan timi cu inn mun an van phuan cem le a rum tuk na hereng kun inn pali nei rum le rum lo te hna hi mu idea si cu idea neih ve lo ahcun ṭuan lengmang zong ah zeihmanh si lo idea ṭhawn zia ka chim duhmi si mu cuti a si cun ruat lo Pathian nih hin teh vulei a ser hlan in van lei thluachuah vialte kan co khawh nakhnga ding ah khin zeidah a rak i tinh i zeidah a idea cu a si zeidah a rak duhmi cu a si ti ahcun a ti sual i a tlumi minung hna he Pathian he kan i rem khawhnak ding ah cun vulei a ser hlan in Pathian nih a rak i tinhmi idea cu a fapa Jesuh Khrih a zummi paoh kha a fa i cohlan ding le a uknak chungah a pennak chungah luh ding kha vulei ser hlan tein Pathian nih ai tinhmi cu a si. Pathian mi thar si ko seh. Kha cang nganak Pathian nih cun a ti kannih cu Jesuh Khrih thawng in a fa i cohlan awk kha a rak timh ciami le a duhmi a si. Pathian cu a sunglawimi a laksawng ruangah hin thangṭhat ko u sih. A dawtmi a fapa in a kan pekmi a laksawng caah hin thangṭhat ko u sih. Bak a si cu. Cangak te a ṭha tuk ka zoh lo. Pathian nih cun a ti cu. Kannih cu Jesuh Khrih thawng in a fa i cohlan awk kha a rak timh cangmi le a duhmi a si. Pathian min thangṭhat siseh. Lai holh in cohlan timi cu mu a tling lomi kha tling ah pom si. Lai holh in cohlan timi cu tahchunhnak ah Sungsung pa hi tahchunhnak ah Kawlram tingkul ka hei bat hnga. Ka cham dingmi cu ka leiba cu tingkul si. Sihmanhsehlaw ka cham khawh lo caah ah Sungsung pa kha Pathian rianṭuantu ka sin a kan dawt. Tingkul phaisa kan cawimi kha kan cham kho lo le zei ka ti hnga phaisa ka neih lo caah ka motorcycle ting hlei nga man hi ka leiba tingkul caah ka cohlan piak ko ka ti cu. Zei ruangah dah cohlan timi holh biafang cu ka hman ti cun ka pek ding zat a tlin lo caah khan tingkul a tlin lo caah kha motorcycle ting hlei nga man kha tingkul caah ka cohlan piak ko ka ti le e a ti le a ka cohlan piak. Cohlan timi cu zei a tling lomi kha a tling ah a pom. Cuti si ahcun Paul nih zeidah ai fian tuk cang? Van kai ding tlak hin aho hmanh kan tling kho lo. Kan tuahsernak zeitluk a ṭhat hmanh ah Pathian fa si kho ding in ahohmanh tuahsernak le felnak in kan tlin khawh lo caah vawlei ser hlan tein Pathian nih ai tinhmi cu a fapa Jesuh Khrih a zummi paoh cu a tling lomi kha mitling ah pom i Pathian fa i cohlan ding hi vawlei ser hlan in Pathian idea Pathian nih ai tinhmi cu a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu chung i ai telmi na si ahcun zeitluk mi van ṭha dah na si lai. Aho tahnak hmun a tlin khawh si lo. Nan ka tah lai, ka tling ve lai lo. Kan tah hna lai, nan tling ve lai lo. Midang cu chim lo kan nu hmanh nih hin Ka ruah ning na si lo. Pathian rian ṭuantu na lo a ka ti caan hi a tam tuk. Nan theih ko hi kei hi bianem chim thiam lomi holh zong tampi holh ve lomi ka si lai. Tuah hlah u ka ti an van tuah hlah ka ti khin na ka sik ti si. Kan ṭhit ni ni tiang voi khat man kan si bal lo ka ti le na aw hme sang tuk cu ti peng. Ruat hmanh ka chimmi cu. A ho tahnak fung hmanh a tlin khawh si lo cu. Voikhat labang cu khual ka tlawng le ka hong tlung le upeng na hawikom cungah hin na ṭha tuk le Facebook in na konglam an ṭialmi kha na thei maw? Til ciamam le a ṭialtu kha an dawt tuk na dawt tukmi na hawipa si kha asilole silo an pu kha van ti le ka chi a thinhang rua la ti le asilo ka thinhan ding zong si lo a theih sualmi si ka ti le na thinhang lo maw ti le hang han tlak zong si lo ka ti le Thinhan nai thiam ve. Ah, han tlak zong si lo hme cu ka ti le. Pakhat tang rih ti. Chaw le va kong dawh si hi ti le van chim ciam ma. Na chan chung i na min chiat khawh nak ding. Zei zei lo kong si cu. Malaysia kom lio i harnak bawmhnak kha mu. Kha kha kan tlun i kan pek mi khan a Malaysia har bawmhnak vialte amah nih ai tlunpi le a pe hna lo hei ti phun khan pakhat rak tial cu. Cu theih ciamam le aman lo. Ca thawng te pawl nih an thei le an sik le keimah nih ka bawmhmi hna zong si lo. Kei tham cu Thantlang le Hakha le Kalim lo ka lak tuk cu. Amah zong an sik ko. Thinhan ding si lo ka ti le. Na thinhang lo maw ti le hang hlah ti le. Thinhang nai thiam pa a ti le. Oh, thinhan thiam bak lomi pasal na neih le i lawm. Kan cawimawi la ka ti. Lawmhnak bia kan chim la le caw kan cawk la le thah la le mi kan sawm hna la le lawmhnak bia kan chim la le zei rua thla lawmhnak bia nan chim an van ti bak khan na dir la le thinhan thiam bak lomi pasal bawipa nih ka pek le kai lawm tuk na ti la le a liam heu mi vialte cu keimah nih ka liam ko la cu ka ti le nai sai nai sai ti Na hawi le sualnak vialte hi na ngaihthiam dih. Kei thil hmete ka tuah sual le na ka sik peng ti. A caan le bang ahcun na nupi si loin na hawikom rak si ning law ka duh deuh ti. Tlin khawh si lo ahohmanh. Aho tahnak fung hmanh ah na tlin lai lo hi Pathian i hngalh caah Jesuh Khrih a zummi vialte cu mitling ah cohlan i a fa a pom ding hi vulei ser hlan tein Pathian tinhmi si ti. Pathian mi thangṭhat siseh. Cu a theitu cu dawhawh mithla chuak an si lai cu. Kha ka peh rih lai. Caang sarihnak. Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Na lai. Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter. Cucu zeiti kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Lai holh i ngaihthiam timi hi zei si ti maw? Philhpiak ti si ngaihthiam timi hi. Mirang nih zei an ti tiah cun forgive mean forget an ti cu. Ka sual ka ngaithiam, ka palhnak ka ngaithiam ti cu na cung i ka tuahmi ṭhatlonak vialte kha ka cinken piak hlah. Ka theihpiak ti hlah ti kha si. Le cucu Pathian nih hin a ti, na sual le ka sual vialte hi Pathian nih a kan ngaihthiamnak dingah cun a Fapa Jesuh Khrih thisen kha Jesuh Khrih a zummi vialte cu cu Jesuh Khrih thisen a cohlang i a zummi vialte cu kan sual vialte ngaihthiamnak dingah Jesuh Khrih thisen cu vawlei ser hlan tein Pathian nih a rak thim cangmi a si. Pathian min thangṭhat siseh. Mah hi Pathian pale ning khamhnak na hngalh hmasa lo ahcun mu a caan ah khamh bantuk in nai ruat lai. A caan ah khamh lo ah nai ruat lai. Caan ah kai lai bantuk, a caan ah kai lo lai bantuk na um peng ko lai. Kan hawipa thi lo van na kai hnga maw kan ti le van kainak ding tiak tiang tlak in thil ṭha ka tuahmi pakhat zong ka thei lo e ti. Ka thil ṭha tuahmi vialte ka van khomh suat viar ah hin van kainak ding cu a za deuh in ka thei lo ti. Kan hawipa nih hell maw na tlak ne la ti le ka tuahmi sualnak zong hi hell tlaknak tiang tiang cu a phan in ka thei hoi lo cu ti. Van kai le ngamh ngai ngai lo, hell tlak le i siang ngai ngai lo. Asiahcun van kai cu na ngamh bak lo ti kan ti le aw nan kan cawnpiak ding phun i thih hnu i pakhat te te tuahmi vialte biaceih ding phun cun ngamh bak hlah. A bu bu i kai cu ka ngamh hoi ti. Zeiti a bu bu kai men na thei kan ti le Baptist paoh kai hei ti phun i Tuahmi i sit ti lo i bia zong i ceih ti lo i a bu bu kai khi cu ka ngam ti. Pakhat te te i van i sit ṭhan ding phun cun ngam ziar hlah ti. Pathian nih hin ngai hmanh pakhat te te kan tuahmi thawngin thiam co le co lo ding hi Pathian nih a rak i tinhmi a si lo a ti cu. Vulei a ser hlan te hin a fapa Jesuh Khrih a zummi vialte cu cu Jesuh Khrih thisen thawngin na sual le ka sual vialte ngaihthiam ding hi vulei ser hlan tein Bawipa nih ai tinhmi si. Pathian min thangṭhat siseh. Philh khawh lomi ka sualnak nih a ka ṭihter lai lo. A sung thi a chuakmi thawng ngaihthiamnak ka hmuh cang. Ruat hmanh. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Zeicaah annih caah ka fa a thi tiah Pathian nih a ti. Pathian min thangṭhat siseh. Mah hi Pathian palening Pathian khamhnak lam na hngalh hmasa ahcun nu le pa na si nai fian tluk hin van na kai ding le kai lo ding nai fiang lai. Cucu zumhnak neih kan timi si. Kan nih Laimi kan i cawnpiak ning Pathian bia kan i cawnpiak ning cu thil ṭha tuah paoh le hei kai. Camping van kai a piangthar van ti zu van i phiat paoh le vancung nunak i min hei ṭial ding phun. A din ṭhan paoh le hei phiat ṭhan. Ai ngaihchih paoh le ṭial ṭhan hei ti bantuk phun. Kan i cawnpiak ning bantuk hin vancung ah hin min hi ṭial siseh law ngai hmanh. Vancung nunnak cauk hi a hnawmh lai ning khuaruahhar si. Na min cu voi zat an ṭial hnga le an hei phiat ṭhan hnga. Kan hawipa camping kai le hong chuak le kan hawipa nih na thar bak maw ti le thar bak ti le si ahcun vancung nunnak cauk cu na min cun ṭial hnga maw ti le ai seih chiah lo tuk le a ṭial cun ṭial ko lai nain van phiat ṭhan ding olsam deuh ding in khera din an ka ṭial ka zumh. Bawl phen hmanh si lo khera din an ka ṭial ka zumh ka min hi ti. Amah le mah cu ai seih si lo tuk le kan hawipa nih a seih chia lo tuk le kheran hmanh ah hin aw a chung cauk ah si lo a leng phaw ah si lai ti. Khati bantuk menmen nih khan kan khamnak ding hi Pathian nih lam a sial lo cu. Vulei a ser hlan te bak hin ti cu mu. A fapa Jesuh Khrih a zummi vialte cu van lei thluachuah vulei thluachuah vialte coter hnu ah kannih cu Pathian fa i coter i Pathian fa cohlan i zungzal a sunparnak i hrawmh ve ding khi vulei hmanh a ser hlan in Pathian tinhmi si. Hallelujah! Mah cu theih le hngalh tluk i a sunglawimi vawlei um lo aw. Kha ka peh lai. Hloili tiang chim ka duh caah. Zaangriatnak cu tluk tam in Cu tluk tam in a kan pekmi a vel cu a va lianngan hringhran dah. Pathian nih a fimnak le a thil hmuh khawhnak in a rak i timhmi cu a hun tuah i Khrih thawng in tlinter a timhmi a khuakhannak a rak i thupmi kha kannih cu a kan hngalhter cang kha. Kha Baibal ca te kha zoh hmanh a ṭhat ning cu Pathian nih a ti cu mu a fimnak le a thil hmuh khawhnak in a rak i timhmi cu a hun tuah i Khrih thawng in tlinter a timhmi a khuakhannak a rak i thupmi kha kannih cu a kan hngalhter cang. Caan a cut tikah Pathian nih tlinter a timhmi cu hihi a si. Van i a ummi thil vialte le vawlei i a ummi thil vialte kha hmunkhat ah a pumh dih hna lai i Khrih cu an lu ah a ser lai. Pathian min thang rak si ko seh. Zeizong vialte cungah Pathian nih tinhmi a nei. Cu ai tinhmi cu zei? A fapa Jesuh Khrih a zummi paoh cu Jesuh Khrih thisen thawngin kan sual vialte ngaihthiam i Pathian fa a kan cohlan hnu ah Pathian nih ai tinhmi caan a phak tikah van i a ummi thil siseh, vawlei i a ummi thil siseh, hmunkhat ah pumh dih ṭhan i uknak vawlei uknak vialte a hrawh dih lai i Khrih uknak pakhat lawng a um lai i cu Khrih uknak chungah cun a zummi nangmah le keimah hi cu a uknak co ve ding le i hrawm ding cu Pathian nih a fimnak le a thil hmuh khawhnak in a rak i tinh ciami a si. Pathian min thangṭhat siseh. Ka cang hlei khatnak te ka zoh lo. Hi cang hlei khatnak te hi an lak sual tawnmi thil pakhat um i cu zeidah si ti ka van rel lai. Zeizong vialte hi a ti Pathian khuakhan ning le tinh ning in an kal ko. Hite hi an i lak tawn i zeizong vialte hi Pathian khuakhan ning le tinh ning in an kal ko an ti caah kan sifah ding le kan rum ding zong hi Pathian khaukhih cia ti bantuk te Pathian khuakhan cia ti phun in an chim tawn cu. Hi caang te hi khamhnak khaukhih a zummi zong nih an an i lak cemmi an ṭanchan an cem cu Efesa dal khatnak a si le Rom dal kua mu. Khamhnak dingah Pathian khaukhih um tiah a zummi zong nih Efesa dal khatnak le Rom dal kua Jakob cu ka dawt Esau ka huat timi kha mu. Mah khate kha an i lak cemmi si a si cun kha zoh law zei ruangah dah Bible ca hi kan fian tawn lo tiah cun caang khat hnu caang khat in kan kan rel ti lo i caang 11 lawng na rel ahcun kha zoh hmanh 11 lawng bang na rel ahcun mu zeizong vialte hi Pathian khuakhan ning le tinh ning in an kal ko ti lai le atu mi nawng hlei ana tinmi zong Pathian khuakhan hei ti phun khin na chuak ko lai cu ai sai lo cu. Pin lei ah pelikan um kal hla operasi um ti na kal ṭhiamṭhiam an in tlaihmi kha Pathian khuakhan he ai sai bak lo na chim ngaih lo man cu. Asiahcun zeizong vialte hi Pathian khuakhan ning in an kal ko ti cu teh zeidah a chim si lo maw? Mah kha fian a hau ee ka timi si. Zeizong vialte hi Pathian khuakhan ning in an kal ko timi cu dal khat caang linak ah vulei a ser hlan tein kannih cu Fapa Jesuh Khrih thawngin a kan thim i cu Fapa a zummi paoh cu Pathian fa i cohlan te ding hi vulei a ser hlan in Pathian tinhmi si. Cu ai tinh ning te cun a kal ciahmah a timi si. Ka fek thazaang ka peh te lai. Lokyu i ka rak cawnpiak hna sang tuah lio ah khan Efesa dar khan ka rak chim bal i sang tuah lio te khan Genesis dal thum ah Evi le Adam sual an tluk bak khan mu Pathian nih zei ti rul sinah nang nih Satan sinah nang nih rul taksa nai lak i minung na hlen hna ti sihmanhsehlaw kei zong nih minung khamh ding hin nang nih rul taksa nai lak i minung na hlawh bantuk hin minung taksa kai lak ve lai i na hlenmi nu chungin ka chuak lai i na lu kan rial te lai tiah Pathian nih a chim cang. Jesuh Khrih hi Mary paw chungin nu paw chungin a hung chuak lai i rul lu a rial lai i nangmah le keimah a kan khamh te ding hi vulei ser hlan Pathian tinhmi si. Sihmanhsehlaw Moses chan ah Jesuh a chuak lo. Isaiah ding ngakchia pakhat pek kan si a chuak a chuak rih lo te. Pek kan si tiah a chim hnu kum 700 deng ah pei Jesuh cu vawlei ah a rak chuak ko cu. Cucu Efesa nih a chimmi si. Zeizong vialte hi Pathian tinh ning in an kal ko ti cu zei. Zeitik ah dah Jesuh a chuah te lai? Zeitik ah dah vailam ah a thih te lai i? Zeitik ah dah misual ka khamh te hna lai i? Zeitik ah dah vawlei ah a rat ṭhan te lai timi vialte hi Pathian tinh ning le khuakhan cia ning tein Pathian timing mu. Zeizong vialte caan hi a kal ciahmah mi a si. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu na fian lo paoh ahcun zei ti? An buai tuk caah Jesuh kha zei an ti? Thihnak in a tho ṭhan bak le lamkaltu dal khatnak ah maw? Thihnak in a tho ṭhan bak le Bawipa atu caan ah maw Israel mi cu pennak na pek lai i siangpahrang na ṭuan lai tiah an ti. Cun Jesuh Khrih siangpahrang i a rat ṭhan lai nak ding kong kha zultu hna nih an hal le Jesuh nih zei ti? Hi kong hi cu Fapa zong nih ka thei lo ti. Ka pa nih amah nih ai tinhmi ningin a kalmi a si caah nannih hngalh a herh lo. Jesuh a rat ṭhan lai nak ding kong kha Jesuh nih zeiti nannih hngalh a herh lo. Nannih hngalh a herh lo timi kha Laimi nih hngalh kan i tim hoi. Le kum thong hnih a ra lan ti ciammam le. Kum thong hnih lio kha BTA kan kai lio si cu. Kum kan thi takmi ka pavan ka ti le Reverend Van Thang kha an theih lai. Om le zong rak rak ra bal ko kha. Kha Jesuh ratnak kong lawng te kha a kan cawnpiakmi bak si cu ni kha mu. Kum thong hnih ra lai ti cia Malaysia kan kai lio ah kum thong hnih tlin zan kha. Siangngakchia 300 deng kha 30 30 in nan i ṭhen la le nan sual in i phuang lai ti si. Vawleipi nih kum thong hmun hi kha a bawh cu mu. Ka pa van ka ti le hawi ti le a ra la lo e. Jesuh nih mifir bantuk in ka ra la ti e. Ka ti le a ra ko lai ti si. Wei thu ke rak timi kha mu. Computer zong nih tuak kho ti lo ti si. Atu tiang rak chimmi ka philh khawh bak lomi cu zan it mi pahnih lakah pakhat. Khualtlawng mi pahnih lakah pakhat. Khaipipa kan ti le tu Korea an um le kan Khaipipa ka ti le hawi ti le kha thong hnih cu nai cuahmah ko le a lawr lan ti ko le zeitin nan i ralring maw ka ti le kan i ralrin tuk ahhin zan it mi pahnih lakah pakhat a cawi lai nan ti caah na nu he ihkhun ah khan i ṭi ngam lo le a caan lio khan an rak ṭi tak mi cu Laimi ruah ning ahcun zai pahnih ni tla le pakhat a cawi lai ti lawng te si ti khan na nu he khan i ṭi ngam lo le nu deuh ti cu ihkhun cungah ka iter le kei cu ṭuang in ka rak hngak ko mi ti Bible khat ah khan a kal lo cu Falam peng zalai ah ka cawnpiak hna le pakhat pa nih ai thaw le sia peng bia kan hal la ti le zei ka ti le zan it mi pahnih lakah pakhat khualtlawng mi pahnih lakah pakhat zing dei rel arfi ceu i sumsu pahnih lakah pakhat nan ti lengmang mi hi bia kan hal hnik la ti le zei ka ti le kei hi pahmei ka si le ti zingka i sum ka va suk zongah keimah lawng cu ka su ko le Jesuh cu ra sala ka sum ma cawi deuh la keimah thla ka cawi deuh la Laimi Bible kan i fian ning cu khuaruahhar taktak. Falam lei i a ra lai ti a chim lengmang mi kan thih tak ve cang le Reverend Nungkam kan ti le maw thei min um lai. Kum thong hnih a ra lai ti ciamam le a hei thiam tul ding hi mu. Khual nan tlawn zongah i ralring cang u hei ti cu. Khual nan tlawn zongah i ralring u a hleice tein piangthar driver motor i cit bak hlah u ti. Mithiang a van lawr la le a piangthar mi driver a lawr la le nan ni nan tang la le mawngtu nei lo in nan kal thlu. Nan motor cu accident ko la me cu chim ciam a ṭih viar cu kan ṭih. Thong hi a lawr lai ti ciamam le a lawr ti lo. Pan chong ra le tlangval mino pawl nih an fuh le punung kam thong hi a lawr la na ti. Zu hmanh ṭha te ding ngam lo kan rak hngah ve. Kan lawr ve seh tiah kan i phiat. A rat ṭung lo kan lawr ṭung lo an ti le. A ti awk a thei ti lo le. Rat ai tim nanmah pawl ruangah ai let eh ti si. Zu phiat cu pian thar si ṭung la ra ci ciat sala hen nan tla ko la cu te. A keimah cu sual cu nan hei ka phawt. Nanmah pawl ruangah ai let cu. A Bible cu el ti cun thei ṭung lo le tahan ah a kal. Gospel Khrihfa upa pawl nih Bible he bak an fuh ko. Ziah hika zawn ah thong hnih thong hnih na ti ṭung na chimmi vialte a tlin ṭung lo. Pan chong mino pawl bantuk cu a ti ngam ti ṭung hna lo le tiok a thei lo le ka tuak ka tuak ka tuak le thong hnih bak ka lei nih an tuak an tuak le a si lo an rak ti le ka tuak ning le khi ka lei tuak ning khi a rak i khat lo mi tuak hlah Jesuh nih nan ni hngalh a herh lo a timi si ka pa nih ai tinhmi caan ti a phan te ko lai a timi si kan ni nih kan hngalh a herh cemmi le kan co a herh cemmi cu zei thiang thlarau kha co u Pathian min thangṭhat siseh cucaah zei ti thiang thlarau nan co hlan lo paoh cu cu Jerusalem ah khan rak ka hngak u law cu thlarau cu kan pek hna lai i cu thlarau nan co tikah cun thil ti khawh ṭhawnnak in nan khat lai Pathian min thangṭhat siseh cucu nan tuah dingmi a si kha ka peh te lai hleikhatnak kha zoh law zeizong vialte hi Pathian khuakhan ning le tinh ning in ai khat ko kha zoh u Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin aw mah kha a peh colh ko cu zeizong vialte Pathian tinh ning in an kal ko ti cu zei a tangah a peh colh cu zeithla Pathian tinhmi cu si a peh cu zeizong vialte hi Pathian tinh ning le sorry Pathian khuakhan ning le tinh ning in an kal ko Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin Pathian nih amah mi si ding i a kan thim cu amah nih a rak i tinhmi a si ko i a hramthawk tein tuah awkah a rak khiah ciami a si. Hallelujah! Vulei a ser hlan tein ti Jesuh Khrih a zummi paoh cu Pathian fa a cohlan i a thisen thawngin sual ngaihthiam i khamh ding hi vulei a ser hlan tein Pathian nih a rak i tinhmi a si caah cu ai tinh ning te cun a kal i Isaiah nih fapa pakhat pek kan si a ti lio zongah Pathian tinhmi caan a phak rih lo caah pe colh loin kum 700 a tlin lai lawng ah a kan pek i amah nih ai tinhmi caan te ah vailam ah a thi. Nangmah le keimah khamhnak dingah van ah a kai. Amah nih ai tinhmi caan a phak tikah nangmah le keimah hi a pennak chung i lut dingin a kan lak ṭhan te lai. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu Pathian nih ai tinh ning tein zeizong vialte hi a kalmi a si ko ee. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha caang 12nak. Cucaah Khrih chung i ruahchannak a bunh hmasa bik pawl kannih nih hin Pathian sunparnak cu thangṭhat ko u sih. Nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. A ṭha tuk te hi ka nolh lai. Nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia an kamhmi hna thlarau an pek hna a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih a zummi vialte cu Jesuh Khrih thisen thawngin sual ngaihthiam i Pathian fa i a kan canter hnu ah Pathian fa kan si hmelchunhnak hi na lenglei muisam si lo, ka lenglei ziaza si hmasa loin zungzal Pathian fa kan si hmelchunhnak cu a zummi paoh pek ding ah a rak kan kamhmi Thiang Thlarau kan co hi si. Hallelujah! Cu thlarau a nei lomi cu amah ta an si lo ee. Piangthar ngai i na ruahmi thar lo khawh a si. Thar lo ngai i na ruahmi nu nih khan thlarau co khawh a si. A nolh lai. Zeicahtiah atu ka chim si cu thlarau mi na tah ding ai khat lai lo. Thlarau mi ka tah ni a khat ve lai lo. A lammi paoh zong thlarau mi ka ti hna lo. Thlacammi paoh zong thlarau mi ka ti ve hna lo. A aw a nemmi paoh zong thlarau mi ka ti ve hna lo. Laimi nan tahnak si ko cu. Australia ka kal le kan hawinu nih Siapeng Australia na hon lio le inn chia te ka cawk ai tong le ti. Thla na ka campiak la te le rawl hron a ka kawh. E ka ti le kan kal le motor cun bia cu kan i ruah le cu kai lawm cu inn chia te ka cawk le nangmah rat ai ton ngelcel hi cu Pathian ṭha tuk a ti lengmang. Zia Laitlang zong ah inn chia te i um Australia um zong i inn chia te i um ṭhiamṭhiam. A ṭha na caw kho lo maw ka ti le ra ko na hmu te la a chia lo ka ti cu. Ho inn chia te na ti le ma te a chia tuk rua ka hei ti ko cu ka ti. Kan va kal cu a zei chiat dimmam cu. Tingli le thong 50 bakin inn ṭhing hmanh si lo cu. Zapi zaran nih an rak cawkmi khe Australia in cawkmi te hna cu ti kum 50 rak um cangmi si ko cu. Anih hmun thar bak ah amah bakin a saktermi tingli le thong 50 bak dollar in mu. A inn cu a ṭha tuk la ka zoh le ka daw hi bang hna inn chia na ti Pathian inn ṭha ka pek ti ca ka ti le Laimi cu khatin ti phung si eh ti cu Laimi cu khatin ti phung si ti kei kha bantuk lungput ka nei ve lo cu Tahan ka inn zong ah nan te nuam tuk e a ṭha tuk an ti le a ṭha ka ti ko ṭha Bawipa na thluachuah ka pekmi si ka phu lo si ka ti ko ka chim duh cu Pathian a sin nih ka chim ko cu hi bantuk hna kan nei te lai te ka ruat bal lo te Pathian in ṭha ka pe kai lawm tuk ka ti ko ani kha Laimi cu inn chia te ti phung si ti cu si ko ka dum hong ka zoh piak ti e ka ti le a dum ka va chuah le ka va zoh piak le an ṭhat ning cu na mai an an ṭhat ning sanṭawk nan ṭha tuk hi te mi awza ṭha ṭha ma na pek hna ka ti le ka lut le ka ṭhu a lungtling ti lo thlarau mi ngai dingah ka rak in ruah le na si bak lo ti Ziah zeitin thla na lung kan ton lo thlarau mi ka si le si lo cu na theih ka ti le Reverend Chan Ling na thei maw a ti le thei e ka pa tluk ka ruah mi a ka daw tuk mi si kha ka ti le aw Rawlhrawn ka kawh ti. Siapa ka dum ka zoh piak ka ti le a va zoh le ka an ṭam hi a tongh le maw an ṭam Bawipa thluachuah mi an ṭam. Maw mai an nan i dawh tuk Bawipa thluachuah mi tampi in tlai u ti le kai lunghmui tuk le ka an ṭam le ka san tuk vialte thla cam ti. Inn chungah ka lu le ka diary ka lak le Reverend Chan Ling thlarau mi ti ka ṭial colh ti. Na ti ve te hnga maw ka ti le a ṭha tuk le na lut tuk mei. Thlarau mi na si lo ti. Ah, ti awk ka thei lo le dai ko. Ziah na dum thlacam na duh ahcun ka dum thlacam ti ko ca. Ka zoh piak na ka zoh ko cu te. Ka ti. Thlarau mi nih sin theih ding si cu. Kan thlarau mi tah ning zong ka ruah har ta. Piangthar na tah ning zong kha ka ruah har se. Zei in thla na tah ti ahcun a aw nem maw nem lo hei ti bantuk. Lenglei zia khan na tah hmasa cha na kaan zeidah chuak tawn. Lian lian nu nak lian lian pa a piangthar deuh nei ti. Pianthar ah hin deuh a um lo. Sui sui nakin mawite tanghra awng deuh a um lo. Tanghra awn zong hi deuh a um lo. Awn le awn, awn lo le sung bak. Pianthar zong hi thar le thar, thar lo le thar lo bak si ko. Ani nu a thar deuh e nan hei ti le nan vai thawh rih le babawi nu cu a piangthar tuk ne ti hoi lai cu. Deuh a um lo tluk te hin tuk zong um lo. Thar le thar bak, thar lo le thar lo bak. A si ahcun Pathian nih zeitindah ai tinh ti? Vulei a ser hlan te hin a fapa Jesuh Khrih a zummi zumhnak a neimi paoh cu Pathian fa a kan cohlan hnu ah Pathian fa kan si hmelchunhnak cu bia a rak kan kamhmi Thiang Thlarau a kan pek kha si. Hallelujah! Cu Thlarau a neimi paoh cu zungzal Pathian fa kan si hmelchunhnak a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha leilinak Pathian nih a mi hna bia a kan kamhmi kha kan hmuh hrimhrim lai tinak amah khaan cu Thlarau hi a si. Pathian min thangṭhat siseh. Pathian nih a mi hna bia a kan kamhmi kha kan hmuh hrimhrim lai tinak amah khaan cu ti mu amah khaan. Amah khaan cu thlarau hi a si i Pathian nih a ta a simi hna cu luatnak tling a pek hna lai ti a kan hngalhtertu zong a si. A sunparnak cu thangṭhat si ko seh. Pathian min thangṭhat siseh. Cu thiang thlarau an pekmi cu ti cu mu. Zeidah a si ti ahcun ti Pathian fa kan si ti zungzal ca i amah khan cu bia a kan kamhmi thiang thlarau kan co hi si. Amah khan cu hrilhfiah hau mu ti. Pakhat ka chim ta lai. Kawlram amah khan cu amah khan si lo. Kawlram ram a buai tuk le kan ram zeitik ah ṭha lai fiang ṭung lo le ka ti le kan sang lei hi mei kan ngah ṭung lo le a lin tuk le ka celh lo le ah aircon hna van neih khawhnak dingah ka ti le nai kha battery u an tuahmi a hme tete inverter a ṭhami pawl kha hung chuak ciammam le ka tuah ve hnik la ka tlin ahcun ka ti le ka va kal pakhat pa ka auh le a tuahtu pa kha Kan inn cu ka zohter le aircon pahnih hman khawh ding, i khete da hman khawh ding, thil suknak hman khawh ding, rawl chumh khawh ding pawng un ka van ti le zeizat hrawng na dih hnga ka ti le tingzang le 50 hrawng dih lai ti. Tingzang le 50 e ka ti le aw ti a niam kho deuh lo maw ka ti le niam zong kan van niam khawh deuh men la ti. A si ahcun tingzang le 50 cu ka chuah la le nan ka tuah piak la le ka ti. Kum zeizat dah amah khan nan neih ka ti le kum hra ti. Kum hra amah khan maw ka ti le aw ti ka tuah la ka ti. Zeicahtiah tingzang le 50 cu kan hei chuah la le kum hra bak amah khan a si ahcun zeitik ah kan ram a ṭhat lai ti theih lomi cu ka tuah ko la ka ti le e kha kan van i tim la ti le aw ti le ka lung a hong chuak le a si ahcun kum hra amah khan nan timi cu pakhat tein zeitindah amah khan nan ṭial ning ca maw si la maw min thut maw si la maw asilole battery u hi rawk sala inverter hi rawk sala zeitin thla kan tuah la ka lim a tuahnak um maw ka ti le um lo ti. Zeitin thlan tuah la ka ti le reng rengkun ah kan kuat la le a ti. A tuah man te ka ti le na liam ko la ti ti. A cu a tuah man ka liam ni ahcun zei ama khan cu sine ka ti le a ruah te ka ti le a thar na cawk ṭhan ko la ti ti. A cu zei ama khan cu kum hra ama khan na ti ahcun a rawh zong ah nan man in nan ser lai nan man in nan tuah cucu pei ram ramdang nih quarantine timi quarantine timi ama khan cu si cu ka ti le ka thei ve lo Cunglei nih khate khan va cawng ngia on ti ka cawng ngia ve ko ti. Kawlram ama khan cu ama khan zong um lo hrim. Pathian fa kan si thiang thlarau na chung a nun ahcun ti cu mu. Cu thlarau cu Pathian nih zeiti luatnak kan co hrimhrim lai i vancung khua kan co hrimhrim lai i Khrih pennak chungah kan um hrimhrim lai tiah vulei kan um lio te hin Pathian nih kan chungah amah khan zungzal amah khannak caah a kan pekmi cu Thiang Thlarau kha a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cuti ding cun Pathian nih vulei ser hlan hin khua a rak khan ciami le a rak i tinhmi kha si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.